ICBN zohtu le ngaitu nan zate nan kut in tlaih ṭhan hna. 2023 February ni ruk zanlei thawngchimnak nan ngei ṭhan lai. A hmaisabik ah chim ka duhmi cu Hlaing hmunhma chungah a ummi Yangon University chungah SAC nih Nuclear Center pi tuah aa timhmi kong a si lai. Hlaing hmunhma chungah a ummi Yangon University ah SAC nih Nuclear Center pi cu February ni ruk ah on aa timh kong thawng a len hnu in SAC ralkap hna nih venhimnak fak deuh in le ṭha deuh in an lak theih a si. Atu bantuk venhimnak an lak hi drone in bomb a kan thlak hnawh sual lai, hriamngan an kah sual lai tiah an thinphan ruangah minung thazaang tampi in venhimnak an lakter hna hi theih a si. Atu bantuk in Yangon University Hlaing ah nuclear center pi on aa timhmi kong thawng a len hnu hin drone a thla khotu seh pawl, pehtlaihnak a hrawk khotu seh pawl hna kha tam deuh in an kuat hna theih a si. Cu pinah sniper meithal kap thiam pawl cucun a pawngah duty hngak in a umter hna theih a si. Atu bantuk venhimnak an chap ah hin a hlan i an tuaktanmi nak minung tam deuh in an chap zong theih a si fawn. Cu pinah anmah nih an zumhraih lomi hna minung paoh cu kahnak nawl zong pek hna. Onnak puai an tuah ahhin a pawngkam lam hna cu phih an i timh zong theih a si. Atu bantuk venhimnak an lak ahhin Hlaing hmunhma chungah a ummi innsang pipi Hlaing University pawng i a ummi inn pawl zongah khan duty hngakmi a chiah pinah a pawngkam ummi mipi inn hna ahcun milu an va check hna. An check hna pinah zeibantuk khual hmanh cohlan lo dingin thawng an thanh fawn hna theih a si. February ni ruk zing ah onnak an tuah dingmi Russia le Myanmar SAC ralkap fonh in Nuclear Center pi an tuah dingmi ahcun Cooperation Rosatom lei in Mr. Alexei Kaivila tiah theih a si. Mr. Alexei si amah private jet in zing ah khan a phan. Hi onnak puai an tuah hnu ah Russia a kir ṭhan lai tiah theih a si. 2022 February ni 18 ah Nuclear Technology Information Center tiin tuah an i timhmi Russia le Myanmar SAC ralkap pehtlaihnak cu minsen an rak thut. Cu minsen an thut hnu thla thum hrawng a rauh hnu ah atu bantukin onnak puai an tuah hi theih a si. 2022 November 22 Myanmar ram chungah nuclear center pi tuah an i timhmi hi electric thazaang peknak le electric lei rianṭuannak ding caah hman ding in atu bantukin Russia le SAC karlak pehtlaihnak minsen an thut cu theih a si. Atu ka chim dingmi cu Satawng peng ah tangka thap lentecelhnak a dirhtu ralbawi telh in minung paruk an thah hna timi a si lai. Sagaing ramṭhen Satawng peng ah tangka thap lentecelhnak a dirh in mipi hna kha khuami hna kha hrocer in a celhtertu ralbawi telh in minung paruk hna cu February ni nga chun suimilam 12 ah meithal langkah hna kong khuami hna sin theih a si. Atu an thahmi hna a tesi ralkap bawi pakhat le thawngpang petu nuva hna telh in tangka thap lentecelhnak cu khuami hna pawngah an tuah i khuami hna cu hrocer in an celhter hna, an hro hna tiah Me Ohlesit ralfir phu nih an chim theih a si. Mah ruangah cun a zeisi ralbawi pa cu a motor cungah meithal kan kah i mah cu hnu ah a dang ralkap hna cu an umnak hmun ah kan va kah hna tiah an chim theih a si. Ralkap hna lawng that loin nuva hna zong na tel chih kha theih chih a si fawn. Mi hi ralkap phu hna nih hin khuami hna kha an hrocer hna. Tangka thap lentecelhnak ah hramhram in an celhter hna. An rat lo ahcun kan thah hna la tiah an hrocer fawn hna. A pawngkam ummi khuami hna nih hi kong hi kan sinah an chim hi tuan deuh ni ah khan si cang. Asinain an dihlak meithal an kan caah khan kan rak fuh ngam rih hna lo. February ni nga tu ah cun ralbawipa luang nih meithal a kan caah kan va kal i kan thah hna hi a si tiah Meo Hlasit ralfir phu lutlai pakhat nih a chim. Cu pinah Meo Hlasit ralfir phu nih February ni khat in ni nga tiang ah hin SAC ralkap Major pahnih tal in ralkap minung pahra hrawng hi an thah cang hna tiah theih a si. Atu ka chim dingmi cu Manipur ah document ngei lomi Myanmar ralzam minung pahra an tlaih hna timi a si lai. India Manipur ram New Lanka khua i Valveng sang ah ummi document ngei lo Myanmar ralzam minung pahra hna cu February ni nga ah khan an tlaih hna tiah theih a si. Tlaih a tongmi hna hi Sagaing ramṭhen Mungyaw peng in a rami hi minung pakua an si i Kalay in a rami hi minung pakhat a si tiah theih a si. An tlaihmi hna chungah minung paruk hi pa an si i minung pali hi nu an si hna. Atu bantuk tlaih a tongmi hna kong he pehtlai in Manipur Chief Minister N Biren nih a chim dan cun aho an si hmanh ah phungning loin a rami le document ngei lomi cu ṭha tein an hlathlai hna la tiah a chim theih a si. Hlathlai pinah dantatnak zong an pek hna la tiah social media a ṭial chap theih a si fawn. January ni 27 ah khan Manipur ram Moreh peng ah document ngei lomi Myanmar ralzaam minung 81 cu an rak tlaih hna i January ni 30 ah khan document ngei lo minung pali an rak tlaih chap hna zong theih a si. Atu ka chim dingmi cu internet an chahpiakmi hna ramkulh 15 chungah mah te i ngeihmi internet pawl kan bunhpiak cang hna tiah an UG nih a chimmi kong a si lai. SAC nih internet chahpiak a tongmi ramkulh 15 chungah mah te ngeih khawhmi le siammi internet cu UG cozah nih i pehtlaihnak ding ah kan tuah cang tiah pehtlaihnak le IT lei Winci a simi U Tini Aung nih a chim. February ni nga lio ah an tuahmi Myanmar Global Town Hall timi ah atu bantukin U Tini Aung nih a chim hi theih a si. Fianghlang tein a dikthlir te cu chim awk a ṭha lo. Zeicatiah kan ral hna SAC ralhrang hna nih an theih sual lai tiah a chim chap theih a si. Atu UG nih a tuahmi internet lan cu Wunci Minister pakhat le pakhat pehtlaihnak ding le dothlennak ah aa telmi tlangcungmi le phu kip democracy uknak a duhmi hna caah pehtlaihnak ding. Cun mi bawmchantu, harsat a tongmi, ramchung harsat a tongmi bawmchantu le car accident ti pawl tlangtlatu zohkhenhtu ah aa telmi phu hna pehtlaihnak ding caah atu bantukin kan tuahmi hi a si tiah minister nih cun a chim. Kawlram dothlennak chungah hin pehtlaihnak hi a biapi tukmi a si. Dothlennak chungah i pehtlaihnak hi a herh bikmi pakhat a si. Tahchunhnak ah, vanlawng pakhat a van zuan tikah internet lan naih ahcun pakhat le pakhat peng le tlang i thanh khawh a si lai. Khoika dah bom a thlak la timi zong kha tuaktan khawh a si lai tiah an langhter chih zong hmuh a si. Pehtlaihnak lei le IT lei vunci a simi nih satellite timi vawlei pumpuluk leng i an chiahmi pehtlaihnak mah pawl zong kha tampi kan tuah kan chiah dih ko. Asinain a cheukhat ramkulh a cheukhat hna ahcun a thazaang a der deuh, a rianṭuan dan a ṭhawng lo deuh tiah a chim theih a si fawn. Atu bantuk in pehtlaihnak internet an tuah hi SAC ralkap nih Yangon Mandalay Ayawati, Shan, Rakhine ramkulh, cu pinah a dang ramṭhen le ramkulh cheukhat Chin ramkulh internet a cheukhat a phihpiakmi hna pawl hmunhma ah khan a duhning paoh in internet lan, phone lan a hman khawh lonak ding le a duhning paoh in raltuknak hma a kal khawh lonak ding ah kan tuah hi a si tiah a chim theih a si. Bantuk pehtlaihnak lei kongah harsatnak kong ralkap pakhat nih a chim theih a si. Mah ralkap pa cu Mindat peng ah kahdohnak ah a rak telmi nupi ca nunthap in ral domi minung pakhat a si. A chimmi ahcun kan sakhan i hmundang kaa dang kan sakhan he tlawmpal ei hlatnak hmun ah hin internet line hman khawh ngah tawn. Asinain raltuk kan va kal kan van kir tikah battery um lo ahcun kan hmang kho ti lo. Raltuk i hmaisung a si tikah hin a caancaan ahcun kan umnak kaa zawn hi internet dan le phone line um tawn lo tiah a chim. I an UG nih atu bantukin a tuahmi a hlawhtlin i a tlam a tlin ahcun hmailei zongah pehtlaihnak SAC thazaang dor chinnak dingah hma a kal dingmi raltuknak hmanrua pakhat a si lai tiah zumh a si kong zong theih a si. Atu kan chim dingmi cu Mungyo ah a ummi SAC ralkap hriamnam le vanlawng chiahnak hmun cu PDF phufonh nih an kah hna timi kong a si lai. Sagaing ramṭhen Mungyo khua ah ummi Namakha khan cu PDF phufonh nih February ni nga zinglei ah an kah hna theih a si. Hi an kahnak hmun hi hriamnam le vanlawng zeimaw an chiahnak a si i hi kahnak thawngpang hi Shwebu Ranger nih an thanh theih a si fawn. A voikhatnak an kah hna ah hin February ni nga zinglei suimilam pathum hrawng a si i a voihnihnak ah hin zinglei suimilam pakua hrawng ah a si ṭhan. 102 mm in voihnih an kah hna. SAC lei in hliam a phumi le aa khawng dengmi an um tiah theih a si. Shwebu Ranger nih an chim dan cun hi kan kah hi hriamnam le an vanlawng hmuitinh in kan kahmi si nain SAC ralkap lei in a thimi le aa hliammi cu an um ti cu a fiang tiah an chim zong theih a si fawn. Cu pinah aa khawng dengmi hna cu mizaw phurhnak motor in an thiar hna kong zong theih a si fawn. Zanlei thawng chimnak cu mah vial kan ngol lai. Zohtu le ngaitu nan zate cungah kan i lawm.